Saluton Heidi, Saluton. Mi estas hodio en Belgio, sed kutime mi loĝas en Aŭstralio, kaj Aŭstralio ne havas multajn proksimajn najbarojn, sed Indonezio ja estas nia najbaro, do ni ŝatus foje kunlabori kun esperantistoj en Indonezio. Sed ĉu ekzistas esperantistoj en Indonezio? Yes, do, de kelkaj jaroj ni havas iom post iom pli kaj pli da esperantistoj kaj fakte en la lastaj monatoj fondiĝis la Nacia Esperanto-Asocio en Indonezio. Tio okazis dum la unua Indonezia Esperanto-Kongreso kaj nun kelkaj grupoj estas vere tre aktivaj eĉ en Medan kaj Jakarta ili estas tre aktivaj. Fakte pasintsemajne ili faris kampanjon en Jakarto, do ili iris al lokoj kie estas multaj homoj, disdonis faltfoliojn, kunhavis flagon, kunhavis flagon eĉ kun la simbolo de la Esperanto-tago en la Indonezia. Do ili faris tion jam por la dua fojo pasintsemajne kaj ili ili havis ĵurnalistojn tie de la loka televido kaj hieraŭ ili dissendis tion kaj iu filmis tion kaj metis en YouTube. Do ni havas fakte filmeton pri kiel ili kampanjas en Jakarta kaj tio estas antaŭ kampanjo fakte por la Esperanto-tago venonce monate, kiam ili denove faros kaj provos havi nacian televidon tie. Kaj kiaj personoj interesiĝas, ĉu lingvistoj, ĉu iuj kiu volas vojaĝi, aŭ kio por ili estas la ĉefaĵo? Precipe komunikado fakte, amikiĝo kaj komunikado, tion impreson mi havas, kvankam por kelkaj, kvankam ili ne estas lingvistoj, gravas ankaŭ la speciala statuso de la lingvo kaj la fakto ke ili ke vere ĝi estas iu unika lingvo, ke ili povas ludi per la lingvo. Do plejparte mi pensas ili lernas pro komunikado, amikiĝo, internacia amikiĝo, sed estas ankaŭ homoj kiuj scias pri la lingvo per klingon. Ili unue ekscias aŭ serĉas pri klingon la lingvo, ĉu ne? Kaj tiel ili lernas aŭ ekscias, ke ekzistas ankaŭ Esperanto, kiu estas vere uzata kontraŭ la klingon, kaj tiam ili eklernas ĝin. Do kelkaj el tiuj, kiuj mem lernis, scias aŭ interesiĝis pri Esperanto pro klingon kaj ja, ŝatas ankaŭ kelkaj lernas precipe ĉar ĝi estas neŭtrala, ĉar ili ŝatas la internan ideon, sed precipe estas amikiĝo, internacia komunikado. Tion impreson mi havas. Fakte mi unue, kiam mi serĉis lernantojn, kiam mi iris unuan fojon, mi serĉis ilin per la gastiga reto Couchsurfing. Do ili estis vojaĝantoj, junuloj, precipe inter 20 kaj maksimume 40, kiuj venis al miaj lecionoj, kiuj estas vojaĝemaj. Do tiel mi unue serĉis homojn ankaŭ en universitatoj, ankaŭ en lernejoj, sed precipe nun la homoj, kiuj lernas Esperanton, estas junuloj, kiuj ŝatas komuniki, sed ankaŭ kiuj ŝatas ja kluban vivon. Ekzemple en Bandung ili havas vere tiun la klubo estas en la muzeo pri Azio kaj Azia Afrika konferenco, kaj tiu muzeo havas plurajn grupojn aŭ klubojn pri pluraj lingvoj, kaj tie ili havas tiujn klubojn kaj tiu Esperanto-klubo en la muzeo. Ja, ili ankaŭ provas instrui Esperanton nun en universitatoj, sed ili tre ŝatas ŝajne tiun kluban vivon. Ili ne tre iras al aliaj, do por aliaj urboj aŭ aliaj landoj. Ili ŝajne ŝatas tiun kluban vivon precipe, sed aliaj
Esperantistoj en aliaj urboj tre ofte nun mi vidas en Facebook, ili tre tre aktive komunikas ankaŭ per Facebook en pluraj grupoj, konatiĝas kun homoj de aliaj landoj kaj ja. Ŝatas tion. Bone. Kaj kiel li sentas pri la angla lingvo? Ĉu li pensas ke li devas lerni la anglan? Ĉu li trovas ĝin tro malfacila? Fakte neniu vere diris ke la angla estas multe tro malfacila, sed kelkaj ja diris ke ja estas Esperanto estas pli facila, tamen ofte ili ankaŭ diras ke la indonezia tamen estas ankoraŭ pli facila ol Esperanto. Sed la angla, mi ne aŭdis negativajn aferojn pri la angla fakte ĉe indonezia Esperantisto. Kaj ĉu ĝenerale ilia nivelo de la angla estas sufiĉe alta? Ja, sufiĉe, do ni diru ke fakte mi apeno parolas con ili en la angla, do mi ne havas multe da sperto, sed kiam mi audas ilin foje con aliaj paroli en la angla, estas do la instruado tie ne estas tiom altkvalita ol ekzemple ĉi tie. Mi mem loĝis dum unu jaro en Indonezio kaj mi sekvis la anglan kurson en la lernejo kaj mi audis ke mia instruistino ŝia prononco fakte ne estis tre bona, do mi povas kompreni ke ankaŭ la lernantoj ne bone prononcos poste, sed ili estas kompreneblaj, do ne estas pro tio, ĉar ili tute ne konas la anglan, ke ili lernas Esperanton, estas ĉar ili vidas ke estas tiu movado, oni povas pli facile amikiĝi kun homoj, ĉar koni la anglan ne vere helpas por koni iun en iu alia lando, ĉar oni ne povas diri: "Ah, ankaŭ mi konas la anglan, bonvolu ni korespondu aŭ ĉar tio estas normala afero." Homo diris: "Ja, kaj se vi diras mi ankaŭ mi konas la anglan, sed se vi diras ankaŭ mi konas Esperanton, ja tiam vi ja povas facile amikiĝi, tio ja estas iu bazo, sed koni la anglan ne estas bazo por komuniki aŭ por amikiĝi." Jes, kaj kial estis tiom malforta movado? Do ni ĉiuj scias ke Hitler ne ŝatis esperantistojn, sed ĉu post la dua mondmilito estis similaj problemoj ke registaro ne ŝatas esperantistojn? Ja, do fakte mi ankoraŭ ne trovis vere rektajn malpermesojn pri Esperanto en Indonezio, sed kion mi trovis estis ke en 1965 okazis iu puĉo kaj kontraŭ puĉo en Indonezio. La 30 de septembro oni murdis komunistajn militistojn, kiuj volis fari puĉon. Poste la kontraŭ puĉo Suharto iĝis pli kaj pli grava post tio, kaj estis multe da persecuto postio contra comunistoi, eblai comunistoi, cinoi, ciui cui io mette flaris maldextre, cae ciui cui aliai homoi volis murdi por ciu aim cialo, oni prenis tion pretexton, o estas comunisto, cae oni murdis, cae oni taxas che almeno milionon da homo oni murdis tiam. Kai precipe cinoin, comunistoin, kai tiel plu. Kai inter la esperantistoi in tiu momento estis granda parto estis cindevenai indonesianoi. Kai aldone al tio ili havis, ili ricevis revuoin el Orienta Europo, el Cinio, kai tiel plu. Do tiui revuoi ne plu povis eniri la landon. Fakte mi trovis pruvoin, ke jam en la 30 jaroj, kiam Nederlando estis tie ankoraŭ la kolonia povo, ke ili jam malpermesis eniron de dekstrajn kaj maldekstrajn Esperanto-revuojn. Anko alia in revuo, do fakte cio kio estis io mete politika ne nur maldekstra, se anko dekstra eĉ kristana, multe da revuo estis malpermesataj, oni ne ili ne povis eniri la landon. Do jam tiam estis tiu problemo, sed en 1965
Tiui revuoi el comunismai landoi ne povis eniri la landon. La cinoi ne plu raitis conveni, ne ciar esis esperantistoi, sed ciar comunistoi cae cinoi ne plu raitis conveni. Do estis vere persecuto contro tiui homoi. Mi ne trovis iun ain pruvon che oni persecutis esperantistoin pro esperanto. Sed ciar granda parto de ili estis cindevenai, ili estis persecutitae pro tio. Cae almeno ili estis... ili timis, ili multe timis, cae ili ne plu curagis conveni, ja, cino jam ne plu raitis, do certe ili ne convenis, anco aliae shaine timis conveni. Mi parolis cun unu indonesiano kiu ne esis cindevena, sed li diris che li forbruligis cion kiu havis ion pri Esperanto, ĉar simple homoj timis, ĉar se iu venis por kontroli, fosi, oh, kiu estas tio? Estas io stranga, certe estas io komunisma, do oni timis kaj ne plu kunvenis kaj la movado tute... Do ĝi havis videble efikon sur la Esperanto movado. Yes, certe, certe, ĉar ĝi estis tre forta fakte inter 15 kaj 16 kvin, sed ja, ĝi tute malaperis post pro tiu persecutado. Kaj ĉu indonezianoj ĉeestos la kongreson en Islando? Ne. Ne, ili ne havas sufiĉe da mono? Do, ili certe ne povas mem pagi tion, kaj do eble unu aŭ du povus, sed neniu venos. Kai aliajn fojojn do en Kopenhago kaj Hanojo mi kolektis monon por subteni homojn por venigi se ĉiare kun la Indonezia kongreso kaj la fakto ke Islando estas vere tre for mi eĉ ne provis aŭ multe petis homojn por helpi por tio ĉar mi pensas ke estos pli bone eble atendi nun iomete vidi kiuj estos pli aktivaj kaj eble en 2015 kiam estas vere en Eŭropo kaj kiam estos pli facile por venigi homojn ja tiam ankoraŭ foje provi venigi plurajn indonezianojn nun ili ja ĉiare jam havis la indonezian kongreson por kiu mi petis monon ricevis monon povis venigi homojn el aliaj insuloj por tamen veni al la kongreso do multae ciare iam ricevis subtenon, cae mi ne trovis forton en mi, au por ancora anco peti monum de homoi, anco por la UCO, mi pensas che sufficias nun iomete, cae se post du iaroi eble mi de nove provos. Cer mi anco pensas che mi ne povas peti de homoi subteni indonesiani noin ciu iare por veni al UCO. Esas anco homo el aliai landoi, cae do mi pensas che ne estus juste ciu iare peti por tio, quancam tiu peto estas daure en mia reteo, qui esas tuta listo de aferoi por ciu homoi povus pagi ion, set au por cio ili povus giri monon por subteni ion. Set mi ne faris ion specialan agadon ciare por tio. Cer, mi havis multe da lavoro por la congresso mem en Indonesio, cae mi anco pens che ne necessas ciu iare, cae nun esas multei novuloi, cae ni povas enne de unu, du iaroi vidi ciu esas plei activai, ciu plei meritas iri al UCO, cae tiam, ciam UCO ocasus en Francio, tio estos pli facile, mi pensas, por venigi ilin al Islando au Argentina. Do fine, ĉu vi estas optimista concerne la movadon en Indonesio? Yes, do fakte la movado en la diversaj urboj sufiĉe malsimilas. Ekzemple en Balio estas du personoj, unu kiu jam mem lernis, unu kiu nur interesiĝas kaj lernetas. En aliaj urboj ili havas tiun kampanjon kun radio intervjuoj, televid intervjuoj, do estas granda diferenco, sed
Ciar exemple por tiu campagno mi nur demandis al ili ĉu vi povas fari ion con circa la Esperanto tago la 26 de julio kaj sen iu ajn plia instigo de mi ili organizis por havi tri foje kampanjan tagon faris grandan tukon el tiu simbolo de la tago kaj tiel pluse. Ideo de mi simple il mem pripensis mem faris do ĉar mi vidas ke ili mem ekpensas mem aktivas jes mi estas tre optimisma kaj fakte ĉar ni havas un estraron de la nacia asocio kaj ĝi iom post iom trovas sian vojon ni ankaŭ nun laboras pri la unua indonezia Esperanto bulteno kiu estos oficiala organo por la Indonesia Esperanto Asocio. Fakte ĝi jam aperis kvar fojoj, sed nun ĝi estos por la unua fojo oficiala organo de tiu asocio kaj por la unua fojo ĝi estos ankaŭ redaktita en Indonezio mem. Kaj do mi vidas progreson, mi daŭre vidas entuziasmon. Mi ofte vidas en Facebook ke venas novaj homoj kiu interesiĝas, demandas kie ili rajtas lerni Esperanton, ĉu ili rajtas lerni Esperanton. Do tio estas aferoj kiuj ĝojigas min, kiuj diris: "Ah, jes, fakte la movado antaŭenigas." Oni devas konscii ke fakte antaŭ kvar jaroj mi eĉ ankoraŭ ne planis instrui tie. Do mi nur en julio dum uko ek pensis pri tio. Do kaj nur en novembro estos kvar jaroj ke mi unuan fojon instruis tie. Do en tre mallonga tempo fakte ni multe progresis kaj mi ankoraŭ vidas progreson. Do jes, mi estas do optimisma. Ni ĉiuj estas tre dankemaj al vi, ke vi faris la komencon kaj nun eble ĉio kreskos de si mem, sed mi pensas ili ja bezonis iun por instigi ilin komenci. Yeah, do fakte plejparto de la homoj al kiuj mi parolis tute ne sciis pri Esperanto, do jes, ili devis ekscii pri ĝi. Eble de eksterlandano, jes, ĉar estis kelkaj homoj kiuj eklernis mem, sed tio ne kreas movadon, ne estas homoj kiuj ŝatas lerni solaj malantaŭ aŭ antaŭ komputilo kaj cetere ne agadas. Sed tio ke mi trovis homojn kiuj vojaĝemas, aktivemas, do ili kreis la movadon fakte, kaj do multan dankon.